may pag-uuran. Pizza, ano nga nang pizza ngunyan? Pizza 15? Ngunyan kan bulan na Enero, Miyerkules, madali yun sa ano, ha? Enero 15 tulos, ha? Miyerkules na tabi, mga tugang, hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po sa satuyan na programa. So may mga birthday pa lang dyan, ha? Buda, so gusto tabi na magpaabot po ng birthday greetings. Mag-text lang tabi sa 0928-777-5548. 0966-203-0034 para po sa gusto magpaabot ng mga greetings di po sa satuya na programa, ha? Okay? O sige, sandali lang Kuya Nems. Ready tabi ka sa tuyang music dyan ta. Masakat na kita sa studio kan DCGB para po sa padagos kan sa tuya na programa. Sandali lang, di magparehero, pero ulitin ko lang sa number ko, ha? 0966-203-0034 Smart 0928-777-5548. Yan po ang mga numbers na pwede po ninyong i-text as in kuha sa inyong mga reactions. Hindi ba, panigdi po sa tuya programang Morning Hirit. Sandali lang po, di magparehero dyan. Phoebe Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa pinky on, tutok lang sa TCGB, uon agasta banggi, magkape kita with BP Henry, ngaring happy. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa pinky on, tutok lang sa TCGB, uon agasta banggi, BP Henry ka TCGB, an idol meet. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. Phoebe Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa pinky on, tutok lang sa TCGB, uon agasta banggi, magkape kita with BP Henry, ngaring happy. Henry M in the morning, Nata kuya ni mitagri marumirum ini. Ay, bakit wala? Nadangog so ako, nadangog. Nadangog si stinger ko. O sige, napakita daw kay monitor tabi digdi sa laog. Lat ko na, nata ko na nadangog so sa kuyang madal lang. Ulit. Nadangog si stinger ko, Kuya Nems? Nadangog? Wala. Nata daw, ano nangyari daw? Anyway, sandali lang po sandali lang ta. Pig-ayos tayo niyo. Napanood ini. Wala kitang audio. Okay. Sandali. Iyon. Wala. Napano? Ano? O sige daw, ikaw ikan tatao kaan. Ha? Sige, ulit tada. O. Play. Maski na, ayan, sige, ora. Ay, sige daw. Ay, gua. Oo. Pwedeng, okay. Hain. Yan, grabe. Salamat. Iba na talaga. Nag-birthday lang ako, nagkarilibong na ako. Lalaking mahirap iwanan, Yan, mahirap yan, makalimutan. yan. Henry M. sa Ulit.
Nyan. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige! Mga tugang, oy, maura na pagkaaga. Yan po sa satuya na palibot ali. O ingat-ingat kita ha, de tabi magparapaururan. Tabi, ano, de magpaparapaururan ta, dipisil tabi na nag-uuran, uran, ngunyan tabing aldaw. Nga, maringan ita ko naka-recover na ako kidiit, ano, sa satuya na, ano yan, sa tuya tabi na abo, buda sipon. Anyway, good morning, Tabi. Uy, sandali lang may nag-text digdi sa mga taga Legazpi City Public Market daw. Maray na aga, Tabi, sa Indogabos. Nakantabay dyan sa Legazpi City Public Market. Ang sa tuya, Tabi, na mga fish vendors daw. Sabi, good morning ngaya, Henry M. Makusog ang radyo digdi sa Saud kan Legazpi. Uy, salamat po. Salamat, Tabi, sa Indo na mga paraan tabay. Dili po sa satuyang programa. Regards daw kay... Ay, sandali, naputol. Okay, anyway, sige, Tabi. Mga tugang aramon, tanong mo na ang pag-asa sa kamugtakan kang panahon. Sa totoo lang na, gilamo ako niyan. Nangituro ko kasubanggo, mga alas 12 na eh. Dahilan po, mga tugang sa... Ano yan? Napanlingaw ako, nakainom ako ki green tea kaso pagkahapon sa Albatana. Aluyunon so nawara sa pirot ko. Kaya nang ito medyo murumatang na. Anyway, Tabi, sandali lang ta aramon ta ang latest sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa Legazpi, mantang iskan niya to kun aramon takon may mga rainfall warning signal sa satuya tabing palibot. Hello, good morning. Good morning, BP. Ay, good morning, amigong Jim. Kumusta? Long time no hear Iyo, naghali sa day off. Garo na charge kang maraya di. Iyo po. Grabe ang panahon tango niyan. Dahil nagpukundang oran. Nanggad. Sige, migo. Go on there ka na, Tabi. Ano ang latest forecast ta sa kamugtakan kang panahon? Okay po, marahay na aga po sa mga paraan tabay. Padagos manggiraray na nakaka-apektar ining easterlies digdis sa Visayas as in Mindanao. Mantang so northeast monsoon ta o amihan. Apektado ang bilog na Luzon. So nagluya so amihan tango niyan, BP, dahil igwang buminutwa na sarong high pressure area digdi sa southeastern kang Japan. So na-block niya so flow kang northeast monsoon, kaya ma-obserbaran ta medyo nag-init so sa tuyang temperatura sa luwas po. Pero sa ngunyan padagos manggiraray kitang makaka-eksperyensya ki mga paguran digdi sa Kabikolan, darangani ka ining northeast monsoon na apektado ang Luzon. So sa tuyang kadagatan magiging moderato na sa nasundo sa paminsan-minsan maalon, kaya ingat manggiraray itong sa tuyang mga parasira na nagagaramit sa radit na sasakyan pandagat, dahil piglalauman ta na posibleng umabot ang taas kang ukol o balod kung 2.5 sundong 3.7 meters. So sa manyan, BP, wala mang kita nga namomonitor na LTA o bagyo sa laog kang sa tuyang area of responsibility. Kasi na lauman ta sa mga masunod na aldaw, wala mang kita nga piglalauman pa na mabibilog na sarong bagyo na pwedeng maka-apektar sa tuyang nasyon. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, na pinakahababa ta na sa 24 degrees Celsius, as in pinakahalangkaw, posibleng umabot sundong 30 degrees Celsius. Digdi po yan sa bilog na Kabikolan. So yan lang po na, BP, ang sa tuyang update para sa kamugtakan sa tuyang panahon. Halit po digdi sa Pag-asa DOST. Southern Luzon, ako po si Jaime Bordales, Marakay na. Oo, Jim, itong pigsabi mong nablakan kan ano ito? Nablock so may high pressure kita, no? Nablakan kan high pressure.
na block so flow kang amihan. Oho. So may buminutwa na high pressure digdi sa southeastern kang Japan. Diyon, oo. So ano may gawa implikasyon tabi kaan sa Satuya sa panahon tadig sa Bicol area? Medyo malo yan so epekto kang ininganing shear line dahil na block since na block so flow kang northeast monsoon, pero may mga pag-uran manggiraray dara ka ining duwang weather system ining easterlies, pero may nakakalusot manggiraray kaya na amihan, duro sa amihan, pero maluyas ang unyan. Ayun. So, Oo. lalao man tabipi sa aga, mahiro man lang ining high pressure papasiring dito sa sirangan. Sumabalik ining kusog kang amihan, sumabalik na naman itong epekto kang shear line. Ayun. Okay. So in other words, balik sa pag-uran-uran mangyari sa palibot, ano? Iyo po. So dahil mangyari makabalayang bay sa luwas. Sa laog sa nango na Sa isirong laog. kata dipisil dahil mamamara. Yeah, okay. Sige amigo, salamat tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Iyo po, welcome and mabalos. Alright, thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dili po sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. So mga birthday greetings tabi medyo nag-aarabutan na i-text na. Tara mo pagkatapos kayo ng headlines si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa DCGV News Base. Ramon taron mga headlines in the morning. Good morning, Pading Mar. Ano ang latest dyan? Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa Batawan Tabay. Headlines ko niyan. Representative Estela Kimbo, sinugo kan liderato kang Kamara na siguro na areglado ang dalagan kan House Committee on Appropriations. Siya ang pagdesignar na OIC. Oh, may UI. Pili pala na UI siya, ano? Ita, base daw sa rules, kung Oh. isa iso pinakahalangkaw o sunod ang pinakalako, yung masalida automatic. Pero maagi pa ni sa okay. plenaryo. So temporaryo siya na chairman. Temporary. Ay habang dai pa na guro nung kung siya talaga ang chairman. Oho, tamagi pa lang sa plenaryo yan. Ayun. Si Stella Kimbo pala, no? Kunya nini, senior deputy speaker. Oo. Tapos siya ang panduwa kay Congressman Saldico sa House Committee on Appropriations. Ayun. Kaya pala siya so nagpipreside paminsan, ano? Roger that. Sa mga committee hearing, adi. Oho. At sa telekwan man ini, maray man mag-preside. Roger. Kinagulpi man ini issue. Kang panahon baga sa budgetary o na sa committee hearing. Iulok-ulokan man sana. Yes. Okay. Oho. Siguro kan padagaw sa serbisyo kan PhilHealth, ipinagorden ni Presidente Bongbong Marcos sa Department of Health. Bantang pagturo ng sexual education sa elementarya, kinuestyon kang pamayo kan House Basic Education and Culture Committee. Pagturo, okay? Sexual education. Sa elementarya. Oho. Sisa nag-question ka, pati nabasa ko ang kaswapo na. Depet. Depende nag... Iyo pala. Topic po Iyo. kasi yan. So, ano ni? Oo. So, batas kan 2012. Oo, iyo. Pero ikaw pala na amyenda ka ito. Oo. Dahil pa man nakakapasar. Pero ngayon, pipipirit kan depet na ipauto. Okay. Tapa, no? Duman daw sa provision kan nasambit na batas. Oo. Dapat na turuan pagkatapos ang maturo so mga inag-agi sa ensayo. Yan. Dapat. Aha. Ang sabi Pero gagi kan- pa din sa ensay, gusto sabihin, ang maturo dapat sumayagom. Day man Be- dapat so nag-training pa sa kung paano pagturo kan? Kaya nga niyang pignangalas kang chairman kan House Basic Education and Culture Committee kung paano daw ang approach Iyo. ng mga maestra. Oo. Maestro. Okay, ekonomiya kang Pilipinas, pagkakarkulong makusugpa sa mga sunod na taon. Anyan. Limang underwater drones buminutwa sa maniba-ibang parte kang Pilipinas. Salbatana. Dakulong pala na di. Kakulon. Puro nakasapod sa mga parasira. Binuruhian pala na di. Oo. Pagyari sa mauraro. Okay, Safe Space Act, pasado na sa Senado. Aha. Bantang Philippine Coast Guard, babantayan ang mothership o Aha. monstership kan China. Yan. Alam ko na pa kaysa itong na-identify ng mga 5 underwater drone na ito,
An sarong pa man sana so pigsabing ali sa China daw. So sa Masbate, ang aligasyon ba? China manufacture. No comment baga ang China di? No comment. No comment sa Chinese Embassy? Ino halos magkaparandok so nagkakuro Pareho karalaba. Kung bako magkapandok magkaumagin. Pareho ang kulor. Pareho ang kolor. Pagkangalaso na di. Kaya ang sabi, panggadadanin mga datos. Nya kay say datos ito mapaduman. Kung datos ito. Kaya padagos pa ang pagselaram sa forensic, mga 6 to 8 months na. Ayan, okay. Okay, pinal na bersyon kan propesto na nag-amendar sa Motorcycle Crime Prevention Act o double plaka law, aprobado na sa BICAM. Ibig sabihin, sarong plaka na sanaan ibubugtak sa motorsiklo. Saro na sana. Dati magaduha. Iyo so inutan bod ang pangan. Susais pa de. Susais kang Iyo plaka. magkiraray. Pareho. So, arogan sa ngunyan. Sungunyan, no. Dahil man na nangyari utong sa Dracula na, no. Ang rason kaya ni JB Harris ito, maray na ngayon na may saro lamang. Oo, tama Kaysa man. ngayon doon, na dahil man may tao. Tama man, tama Nga man. ni, may 9,000 nga kitang yan, backlog. Oo. Okay. You understand to? Replika ni Badil, kaibanan sa election gun ban. Kasarabay dyan sa mga airsoft. Turismo, nagkirar ng 16.4 na trabaho sigon sa Department of Tourism. Bulto ng droga, ipiglalaog sa illegal na pantalan sigon sa PAOK. Aram na pala, nato na ito. Mga private eh. Aram pala, nato na yan inoperar. Kundi, mga private kaya, siyempre, maagi sa proseso. Oo. Kaya lang, pwedeng magtarago na ito, tinaram na. Anong proseso? Nasa gobyerno kayo, sa mga resources pa. Kuwang ka? Sa pantalan pala na. Private na, mga private na pantalan. Private na pantalan. Okay, Pogo Hubs, na-report na posibleng nagbalyo sa Bisaya sa Mindanao, sigon sa PAOK. Saan pa rin? So, mga Pogo, Pugo. Sa Bicol, di namin zone. dahi, Dahi pa. Dahi pa. Okay. Dahi pa nasirip. Oo. Okay, mientras tantong pinundukan Comelec, ang pag-imprintakan mga balota. Nata. May pinaluwas na TRO ang Supreme Court Oo. sa nagkapirang mga kandidato Yan, na bigyan dinisqualify kan Comelec. Okay. Ang sarodig di si dating Representative Edgar Irice. Tiniaro ito. Ta-disqualified ba ito? Ping disqualified ta, nagpaparataram ngayon na kung ano-ano. Ngunyan, igwapang dinisqualified na nuisance da. Basta 5 na mga yan. Ito palang sunuisans palang pwedeng kumandidata no. Pag ka ngayang kwata, pwede yan. Oo. Basta niya nga sa intention mo talagang Magkwang ka. maservi ka. Ayan, oo. Ayan. So, ang sabi ni Chairman Garcia, mabago sindakan system, Template. kasabay so itong mga numero, Oo. at mababago sa mga yan, Nya paano so na-imprinta na? papalitan. Yan balik sinda sa and possibly daw na mas lalo pang magkarangkan mga balota kung may magluwas pang mga iba pang TRO. Ako sa ali sa iko. Supreme Court. Ikaw pag malo sa TRO, lalo nang magkagaraba ang baluta niya. Oo. Sa pati so numbering siyempre mababago. Yeah, correct. Ano ka to? Series, ano pigdalaganan pa de? Congressman. Lalo, may madagdag sinadamang kilin niya sa congressman. Pangyari sa maabakadi. Sa primerong imprinta na siya kasabay. Mabago na naman. Okay, so yung Okay. ang mga mainit ko niya ng mga headlines. Atod yang Campiwise Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calvo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo POS niyan, 24/7 konektado ko mo maski daing load. Oy, happy birthday pala kay Pading Andy Matrigaleho. Ayun pala na. Birthday ko niya ni Pading Andy. Santo Domingo ini pala no? Si Paring Andy? Pagkatapos si Janel Barameda. Birthday man ko niyan, tugang May nag-text man ng gadigdi? Happy birthday nga kay Andy from Lalaine.
Di. Ay, sorry, nagabasa man sa naa ko pati. Di ko man aram. Padesi sa iniday ko ni Midbit. Okay. Again, from News Base, ito po si Marnila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mars, sa mga headlines. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, mga tugang 16 o 17 bago magabot ang alas 6 din aga. Good morning, tabi kay Ma'am Ruby. Si Ma'am Ruby, nakantsawa na naman ako ni Ma'am Ruby ngunya na pagkaaga. Nagdadangog ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kumbinsido ka, Kuya Nemi, kang boses ka, ang Kuya Nemi. Kumbinsido ka? Hulaan mo kung, naran mo kung si Set, itong babaeng ito. Okay. Sige, report muna tayo. Karen Ala, nasa linya. Hello, Karen. Good morning, Karen. Pasok. VP. Hello. Hello. Hello, Karen. Hello, VP. Yes, hello, Karen. Ay, sorry po. Pasensya na kamot na medyo may dit pang sabit ang halunan ko pero gari, sa piling ko, gari okay na ako. Naginom naman ako kibulong ka sa bangin. Medyo okay na. Ikaw kaya sa kuyang tinaong kuan, may tinaw sa kuyang tsaa, si Quintista. Marayon itong tiyang tinaw sa kuya. Hello, VP. Yes. Maluya po, VP, ang ano dyan sa tayo. Medyo maluya kaya sa... Oh, medyo maluya man talaga. Baka sa signal. Oh, maluya man talaga. Oo. At ibaba mo, tapon ang tagayo. Ibaba mo. Ibaba mo, tapon ang taga, ha? Good morning, tabi, kay amigong Rondon Ricaport. Maray na agad, tabi. Rondon, na ang paborito, tabi, ang sa iyang paboritong aktor, ano ito? Rocco ba yun? Si Roro Madrid. Ay, Roro Madrid, mga tugang, ang paborito pala. Ngunyan ko lang na-discover si Lulong. Lulong pala ba ko? Lulong. Ang Lulong iban meaning Si Lulong. Yeah. Hello, Karen. Good morning. Pasok. Actually, yaon tabi kita mo yung digi sa Daraga Municipal Police Station sa pag-follow up na nangyaring aksidente as in Traidyo Kasubanggi bandang 6:30 p.m. digi sa may Purok 5 Upper City kan Daraga Albay. Ngunyan tabi VP, matakahurong niya to diretso si Police Chief Master Sergeant Justin Manrique kan Daraga Police Station. Tanani siya na lang sa KBBP na magpaliwanag sa istorya ka nangyaring aksidente kasubanggi dito sa city. Alam mo naman, posisi talaga, sumaysala, at hindi kumplimat naman diretsyo sa iya. So, naging kamugtagan kan aki na na-sandwich kan tricycle na nabangga kan truck. Ibasa ko na KBBP na kay Police Chief Master Justin Manrique. Hello, sir. Maray na aga po. Hello? Hello, sir. Hello? Good morning. Good morning, sir. Sir, good morning po. Si Henry po, sir, sa DCGB. Opo, sir. Opo, sir, pwede po maraman so detalye, follow-up investigation nindo. May kinaraman sa nangyaring aksidente kasahapon sa bihikulo diyan sa may parte kang Kibantong. Go ahead po, sir. Ang nangyari po, sir, mga 6:30 p.m. kang January 14. Duman sa Purok 5, Upper City, Daraga Albay. Opo. Ang impulso po dito is anong na bihikulo na consisting po ng mga 4 na tricycle, karong Innova, Toyota Innova, karong Isuzu boom truck. Opo. Ini pong tulong bihikulo na tricycle is pababa padaraga. Opo. Ini man na Isuzu boom truck running same direction. Opo. Ngunyan, ining boom truck nawaran ki preno. Ay, nako. Inot na
rinusdos kay ining tulong tricycle Nay ko. na magkakasunod. Opo. Mhm. Pagkaros doon sa tulong tricycle, dumiretso duman sa Innova. Mhm. Pagkadiretso duman sa Innova, nag-continue magbababa sa truck. Mhm. Ngunyan, may nakaparadang tricycle duman sa shoulder road Opo. na going to Daraga. Mhm. Tinamaan naman na kang truck. Nay ko. Mhm. Noon yan, may nagdalakaw na aki, Mhm. 14 years old na lalaki. Mhm. Aki man lang kang tagsabiri kang nakaparadang tricycle. Opo. Noon yan, pagkatama naman sa tricycle na pang-apat, Mm. tinamaan kang tricycle suaki. Nice. Hanggang suaki, Mm. nakatapil duman sa may perimeter fence kang karong-harong. Mhm. Mhm. Ngunyan, sa continuous na pagdaos-daos kang tricycle, Opo. na pin down iniduman sa may poste na abandon na parang digital post. Mhm. So, Mhm. suaki, swerte lang na napabot niya ang kay itong mga kudal tapos nung tricycle na ultimong tricycle na tinamaan. Iyo ano? Mhm. Mhm. Ngunyan, so tricycle, yung na pang-apat, napitpit talaga. Okay. Oo. Mhm. Napit niya itong 14 years old na Aki. pedestrian Mhm. undergoing medical treatment pa po sa PRNC Daraga Albay. Opo. Opo. Sir, kumusta so mga drivers ka itong tricycle na inadudos kan truck? So, mga driver kaya itong mga tricycle na inod na tulong tricycle, mga minor injuries. Ayun. Wala po. Oo. Okay. May kwantabi, sir? May pananagutan po sa driver kan truck sa pangyaring ini? Actually, yung sa truck po, iba po, reckless Oo. imprudence resulting in Mm. multiple physical injury, Mm. tapos and damage to property. I see, okay. So sabihon pala, tama sir ang pagkaintindi ko, ang kausa kang aksidente kung nata na-involve ini na halos pera iyan. Anom na bihikulo, adi? Anong po? Anom na bihikulo, so mismong sa truck po, tanawaraan nag-lost control sa preno? Opo. I see, okay. Pero pasalamat sir, taday kinadiskuidong buhay, ano? Pangyari niya. Ano po? Oh, bata mauran baga kaswapon maghapon? Iyo po. Hay na po sir, so driver kan truck mo niyan. Ngayon, presently po, nasa under custody Kandarga, nakakulong po siya. Ayon, okay. So aside from that sir, ano yan? Dahil naman kibang medyo connection sa aksidenteng yan, ano? Nora man po na. Okay, sige. So, ang kwampalan, tama itong sinabi mo na masulti so aki, tagari, so pakaitsan niya, napaduman sa in-between ka itong bagay na ito, kaya dahil siya nakuha na nasagasaan. Kapag ako direct sandwich siya. Yes. Sa kayang truck. Yes. Okay. Sir, ano po ang kamo tabing mga nas kamo baga may experience ka pag-abot sa araw ka na bagay sa pag-imbestiga. Ano po sir ang advice mo sa mga drivers tabing niya na padagos na naguuran ta anyway buda baga unlost control kang preno paminsan di mo ma-anticipate ang kibasta-basta. Ano pong advice nito sa mga may sadiri kan mga behikulo lalo na po sa mga trucks na medyo maedad na? Uy, ang sa kuya, bilang ako driver man akong haluin na. Bago magsampa talaga sa vehicle, i-check mo talaga, double check talaga. Tapos kung sakali man po na nagdadalaga na, sa tamang padalagan lang, defensive driving lang talaga po. Very good. Opo. Nakuha na tabi sir kung siyang naghabas kang preno? Sabihin sa Roger sa pag-iimbestigaran tayo. Binatulan mo sa hapot ko Opo. Salamat sir. Mabuhay po ang Daraga Welcome po, PNP. Salamaton. Salamat din po. Salamat. Alright. Karen? Lubiti. Go ahead, Yan Karen. sabi, BP,
ana bilog na istorya ka nangyaring aksidente kasubang. Bilib ako kay sir. Karen, pasalamatan mo si sir. Bilib ako sa iya. Iyan ang gusto kong mga Roger. pulis. Magayon siya mo da. Roger. Saro sa ng paliwanag. Klaradoon ka, boss. Mhm. Roger, Tabi Pipi. Opo. Very accommodating pa. Yes, opo. Ayan, Tabi Pipi, halin na yan mismo dito sa Daraga Municipal Police Station with Police Chief Master Sergeant Jasper Manrique. Karen Alawit po, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Live from Daraga PNP. By kinarakan actually na an buong detalye so istorya po ka na post naman sa DCGB News Online kasahapon ta. Ay naman po kami ta mga black time programs na pero magayon po na nako ni Karen ngonya na aga an buong istorya tabi. An nagpasaway an kausa pa lang ka aksidente ko yanimi so truck mismo. Ang pinag-imbestigaran ngonyang kan Daraga PNP kung sisay mga tugang so huminabas kang preno. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Kamin. Lipot-lipot na morning pade. Apektado ang hanap buhay kan kadaklan mahalon ang sira ngonyan. Mabintahon ang karne. Mahalo na ngonyan ang presyohan kan buhay na orig. Nagabot na sa 190, 195. Dahil kulang-kulang na naman in supply. Linaog naman ang albay nin mga pastorador na pigapon. Tigdadara ini sa ibang lugar. Dahil ngunyan ang naghahanap sa mga barangay nin Orig. Itong mga buyer, alagad medyo kulang-kulang na ngunyan ang supply. Kaya nagdadarayo na ini sa mga hararayong barangay. Nangyayari talaga ini pag siring kaining bulan, sagkod Mayo, dahil sa kulang nin supply, mahal ang presyohan. Ini man ana panahon na giga na kan mga paratama nin Orig. So sa unan ko niyan, talagang mabintahon ang karne, pati na ang sira, kulang-kulang man nin supply. Iyon na nga ini mahalon dahil bilang epekto na yan sa haros duwang bulan ng padagos na pag-uuran. Apektado man ang hanap buhay kan sa tuyang mga parasira. Kaya sukarne ang bibirikan kan mga konsumidor. Alagad mo niyan dahil sa paglaog ng mga fakturador. Talagang ang presyuhan ko niyan kan buhay na orig. Talagang mahalon dahil nga ni sa kulang din supply. Grabe ang demand ko niyan sa merkado publiko. Yan ba ang bongkaras ka na informasyon digdi sa lumas, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello, Joshua May. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Nagulog si Kuya Nemi kapag kay Joshua May. Gano'n ang aram ni Kuya Nemi sikreto. Nagulog eh. Wala man. Hindi ba ka sa tuya? Shara May. Sisipan may digdi. May Mayores. Jasmine May. Diba? Hello, Joshua. Tapos, dabo na ako makaraw ka nututan, napuputol kibigla. Napuputol kibiglaan. Hello. Hello. Tapos baga, Jenny May. Oo. Akala baga may maid sa to digding. Si Sepa, Angel May. Mario de la Cruz. Mario de la Cruz. Tapos, Mary Joy Jaresco. Oo. Ako ba kay May?
Kinababagay man sa imo na Joshua May. Di ba? Opo. Okay. Okay, sige, go. Yes, Bitay, sa dagdag niya tong barata, daraan, katuyuhan na prebentaran ang bullying sa manlanlain na eskwelahan digdi sa Bicol Region. Inorganisar kan Department of Education o DepEd digdi sa Bicol ining National Training on the Bullying Prevention Program na nagpoon Enero 13 asin magdudurar sundo sa Biyernes Pitsa 17 asin ginibo ini sa San Jose, Malilipot, Albay. Ang nasabi ng aktibidad o kaya programa, iyo ang nagtipon nin mga nasa puko mas o menos sanggatos na mga partisipantes hali sa manlain-lain na partekan na nasyon. Teriba na ang mga Regional Learner Rights and Protection Focal Person, mga school heads, mga registered guidance counselor, asin nagkapirang mga miyembro kan Supreme Elementary and Secondary Learner Government. Ana training na ini ana programa kolaborasyon sa tahaw kan DepEd Bicol asin kan DepEd Learner Rights and Protection Office kan DepEd Central Office na ang katayuhan iyo an kumbaga palangkawon patabi BP Henry ang pakasabot kan mga nasabing partisipantes may kinaaraman sa mga bullying prevention protocol, sharing man, ma-improve ang sa indang mga pinagigibong estratehiya para ma-address ang mga pambubuli o bullying incidents sa mga eskwelahan, sharing man masiguro ang epektibong implementasyon kan DepEd anti-bullying policy. Sa katakod kan pahayag ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, ang programa iyo para ma-promote ang positibong behavioral change kung paano mag-report ng mga bullying incidents, paano mag-handle ng mga bullying incidents, siring man ma-update ang mga localized anti-bullying policies sa manlain-lain ng mga eskwelahan. Ang training na ini, ang programa, iyo ang ma-discuss din manlain-lain ng mga hururon topics sharing na sa overview kan implementing rules and regulation kan RA 10627 o ang Anti-Bullying Act, sharing man case management in mga bullying incidents, mga strategies kung paano ma-address ang pambubuli asin iba pang mga bagay may kinaraman sa bullying prevention. Tabi Henry sa manlain ng mga eskwelahan dahil ang taday man talaga na nilikayan na nagkakaigwakin sharing na bagay sa manlain ng mga eskwelahan. Kung kaya ngunyan, sa ini sa pinagatututukan ka na DepEd, particularly sa Bicol Region, na iyo ang naging mitsa para i-organisar ninda ining National Training on the Bullying Prevention Program, nationwide event ini na pinag-organisar kan DepEd Bicol, dinay mo mandigdi sa San Jose, Malilipot, Albay. Oh, Joshua, iyan na training na may ano yun, may representanten mga estudyante diyan. Igwa uning ang student governance. Ining mga Supreme Elementary Learner Government muda so Supreme Secondary Learner Government. Yan. Dapat talaga may estudyante diyan. Ding parent Lai iyon ang no. yaon digdi mga Tapos school kung heads. representasyon so ngaya General Parent Teachers Association. Oho. Tanganing makaaraman sa parent. Ade? Correct. Okay. O sige. Kaya participants BP itong mga estudyante, Mm. muda mga principal, mga guidance counselor, muda itong mga regional learner rights and protection Opo. focal persons. Okay. Ayan BP, nadagdag istorya ongoing event nila karong semana. Just Pino, PTV. Good morning. Salamat Joshua sa report. Sige, bago kita mag-break tabi. Good morning. Uni man na sarong texter tag dyan nga Henry May. Ayos ka ba na? Salamat sa naday hali sa lista. Sabi ni 8526, salamat sa naday mahali sa lista sa balotang idol ko. Okay. Para gobernador na Salbay. Alright, sige po. Sabi po ni 0901, ay ito pala, kay Benji Dapogi, maray na agad tabi, manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capelli Asejo, Cora Realubit. God is good all the time. Thank you, Benj. Pwede po mahapot kung saan may libreng blood cam? Blood cam. Ay, di pa kong ideya.
Kung po ang libreng blood chem ngunyan. Di pa kong ideya. Baka Pebrero garo igwa eh. So baka igwa sa Watch Your Health naman kan so Juan. So ano ini Kiwanis Club ha. Good morning. Tanong ko lang po kung may pasok ngayon. Ay igwa po. Wala man po ki suspension of classes ngunyan. Maray na aga po VP bigla pong nawara so sound sa live DCGB app. Kadakol talaga kuya ni man nag-antabay sa DCGB live app ta. Pacheck tabi. Kanawara da so sound. Ora na sa sound eh. Sabi kat ako oral daw na may nagchat sa kuka. Puon kan pig welcome gabos na bagyo. Okay. Talaga may nag-welcome kaya yan. Dida na puno sa paguran. Paano late kaya? Ay, Ma'am Ruby. Good morning, Ma'am Ruby. Mate, may klase. Tamata na kaya 6 a.m. mga estudyante. Igo tabi, mate. Dahil mga suspension. Papuko po kipap si Mostar dyan sa Bangkirohan, Legazpi City. Good morning, Henry M. Happy birthday to you. Wara ki may birthday adi. Ito pabati po sa SB LGU Santo Domingo Albay kay SB Secretary Don Sortida. Maray na aga po. Maray na aga po. Daing tubig sa puro ngunyan na aga. LCWD tubig tabi. Sabi ni Madam Melinda Wee, good morning tabi sa mga listeners kan DCGB. Pakigreet po, happy birthday kay Kuya Glenn Apin Abion. Salamat tabi from her pinsan Karen Salen ng Puro. Good morning po. Sabi man ni amigong Jonas Rosal, good morning ngaya tabi amigo. Okay, wala na. Igwa pa, may naghabol ha. Nanonood po ako ng live sa YouTube. Taga-Rapu-Rapu po ako. Pakibati po kami dito. Lalo na mga nakikinig sa radyo from Skylab. Sige po, good morning. Mga taga-Rapu-Rapu. Good morning daw. Wara na daan Shoreline. Nablakan po sa Shoreline. Pero yung anong implikasyon, padagos mangyaray po na pag-uuran sa tuya, tabi na palibo. Ang mga bareta, masunod na. Makalipas po kay ni. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po, 6, makalipas ang alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express.
mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, nagkapirang barangay sa siyudad de Legazpi na apektado kan siyam na oras pagkawara nin kuryente ngunya na daw. International Cruise Ship Terminal sa Legazpi Boulevard may nakaalokar ng pundo sa General Appropriations Act ngunya na taon. Representative Stella Kimbo sinugo kang liderato kan Kamara na siguruhon na reglado ang dalagan kan House Committee on Appropriations. Pagturo din sexual education sa elementary, question kan pamayo kan House Basic Education and Culture Committee. Sa ibang nasyon, check para sa retardant gamit ng unyan o post check na fire retardant gamit ng unyan kan mga bumbero tanganing day maglakop ang wildfire sa Los Angeles, California. Business news, presyonin kamatis sa merkado, nagbaba na sigon sa Department of Agriculture. Health news, mga paagi para maibitaran ang pagmara asin pag-ubak kan ngabil o lips ipighiras kan mga eksperto sa salud. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Siyam na oras na mawaran po nin kuryente ang nagkapirang barangay sa sentro kan Legazpi ngunyan aldaw Enero 15, 2025. Sa anunsyo na ipinaluwas kan Albay Electric Cooperative o Aleco pon alas 8 nin aga, sagkod alas 5 nin hapon, brown out ang mga barangay na nakatakod sa Bitanos Substation Feeder 2 Sectional Binanuahan, Legazpi City, kay Bahandigdian Barangay 21, Binanuahan West Barangay 22 o kaya Binanuahan East, Barangay 58, Boragwis, Barangay Dapdap, Puro asin Barangay Lamba. Sigon sa Aleco, sa nasabing oras, gigibuhon ang pag-facilitate kan energization kan 3-phase primary line sa Puro, Legazpi City. Ilasabay mandigdian massive right-of-way line clearing activity. Tulos man ay babalik ang supply kan kuryente oras na matapos ang trabaho kung kaya pigabisuhan ang gabos na magin maingat para malikayan ang insidente partikular na ang kuryente. Padagos mga tugang kita sa mga bareta nyato sa lado lokal. May nakaalokar na pundo para sa pagtindog ni International Cruise Ship Terminal sa Legazpi City Boulevard. Sa entrevista kan DCGB News kay Alkalde Alfredo Garbin Jr., dako ang posibilidad na marealisar ang International Cruise Ship Terminal ngunyan na taon matapos na makasabay sa funding kang General Appropriations Act. Sinabi niya nagabos na destinasyon pangkadagatan na sa boulevard na para mas may convenienteng serbisyo bako sana sa mga biyahero kundi pati na ang mga turista. Mientras tanto kasabay sa proposal kan construction kan esplanade asin modern fish market. Matatandaan na ginibo ang groundbreaking ceremony sa pagtindog kan terminal kang Hunyo 2021 na may allocated budget na 920 milyon pesos. Dagdag, mga tugang na report, hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Mga programa asin proyekto sa Bicol, na apektado kan pag-resign ni Congressman Saldi Co. Alarmario sa report. Diretso na ang mga darakulang proyekto asin programa na funded kan Gobyerno Nasyonal digdig sa lokalidad. Ngunya na taon, maski nag-resign pa si Congressman Saldico bilang chairman, Committee on Appropriation sa Kongreso. Sinabi yan ni Ako Bicol Executive Director Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. Baliwanag ni Garbin, national law na ang GAA o General Appropriation Act of 2025 kung ano ang mga nakapalaman digdi, iyon na yan ang implementar na mga programa asin proyekto ngunya na taon. Siring digdi sa Bicol, sa Albay, ang mga legacy project siring kan na tigotugdok na modernong ospital sa compound kan BMC o Bicol Medical Center ang dating BRTH.
asin iba pa mga proyekto kasabay yan na International Port sa Legazpi City. Asin iba-iba pa mga proyekto, diretso na yan. Nag-resign man si Congressman Saldico dahil sa isyong pansalod, alagad yan manggaray siya bilang congressman. Ang mga naalukaran ng programa asin proyekto, lalo din sa Bicol, diretso man gilayon. Alarmario, DCGB. Padagos mga tugang an investigasyon ngunyan kan Kamalig Municipal Police Station kung saan ang source sa sensisay ang posibleng babagsakan kan sarong high value individual na may bitbit na pinagtutubudan na syabo na nadakop kasuhapon sa Purok 3 kan Barangay Salugan, Kamalig, Albay. Sigon ini kay Kamalig MPS, ang Municipal Police Station Spokesperson Police Executive Master Sergeant Marley Garagasin, kung saan kabilugan na 750 gramo na pinagtutubudan na siya buang nakuha kay alias Noy, 47 anyos, na may agom, asin negosyante, asin residente kan Barangay Magurang, Pulangi, Albay. Mantang ang sinabi ng kantidad, sigon sa initial report, nagang kantidad ng 5.1 milyon pesos. Matatandaan na kasuhapon, ikinasa ang mga personahes kan police of the Deputy Regional Director for Operation, Regional Police Drug Enforcement Unit 5, katuwang ang mga personahes kanasabing hipatura ang sarong buy-bust operation, minakantidad nin 5.1 milyon pesos na nakumpiskar kan mga otoridad hali sa suspitsado. Sinabi ni Gragasin na ang nadakop na persona nakahampang nin kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022, mantang ang mga drug items nasa PNP Crime Laboratory. Checkpoint na pinagigibo kan Commission on Elections asin kan PNP apektado dahilan sa padagos na pagbagsak nin oran. Detalye kay Jimmy Nasalita. Dahilan sa sigian oran maginan PNP apektado sa mga pagkonduser nin Comelec checkpoint. Matatandaan ni piglansar na nationwide ang Comelec checkpoint kung saan may mandato na ang Comelec sa liderato kan PNP na ngunya na nasa laog na kan election period para sa nagdadangadang na Mayo 2025 election. Nasa diskresyon na kan komandansya kan PNP ang mga pag-schedule paglansar nin checkpoint sa kapalibutan. Poon kan nagkaigwanin kick-off ang liderato kan PNP, Comelec, asin Philippine Army. Pang-apat na aldaw ng unyan, alagad basado sa mga chief of police, ang mga schedule kan checkpoint, dahil na ipapasunod nin huli sa sunod-sunod na pag-uuran. Ang katuyuhan kan mga checkpoint, iyo ang masigurong matrangkilo, ang nagraraning pirilian kung saan sabay-sabay ini kan implementasyon kan gun ban. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Barangay Peñaranda, asin Dapdap, Legazpi City, parehong top 1 sa Ecological Solid Waste Management sa Legazpi. Report kay Joshua Bino. Kamin, Joshua. Yes. Bit-bit na naman pauli kan Barangay Dapdap, Legazpi City ang award na Top 1 Best Practicing Barangay on Ecological Solid Waste Management Program digdi sa Legazpi City para sa calendar year 2024 asin para ini sa small barangay category. Susog sa pahayag ka na Barangay Council sa panginot ni Kapitan EVP Glenn Barcelon, nasa ikawalong taon sunod-sunod nang nareceive ninda ang nasabi ng award o ining Best Practicing Barangay for Ecological Solid Waste Management Program. Katakod ang promesa kaini nin padagos na suporta asin mga programa para sa proteksyon asin preserbasyon kan kapalibutan. Apuera sa nasabi ng award, nakareceive man iminin mga special awards sharing na sa Best in Recycling, Best in Composting, Best in Eco Gardening, Best in IEC Campaign, Best MRF Operation, Best Eco Manager si Fatima Solia, asin Best Eco Aid si Aquilino Datiles. Kung kaya pinasalamatan
kan Barangay Council and City Government of Legazpi sa panginatman ni Mayor Alfredo Gardin Jr. asin kan Office of City Environment and Natural Resources o OCNR sa panginatman ni Engineer Benjo Calieja. Mientras tanto, pag-abot sa large barangay category, ina naman ini kan Barangay 33 Peñaranda, Legazpi City, kung sa susunod sa pahayag kan barangay sa panginatman ni Kapitan Mafe Velasco, pagpapahiling ginari ini kan sa hindang commitment pag-abot sa ecological solid waste management ko na sain tindaman ang guminana ng top 1 best performing barangay large barangay category kung sain apera man digdi nagkapera man ng mga special awards na bitbit ninda pauli best MRF, best in recycling, best in IEC campaign, best in composting, best in waste segregation. And pinagtawan man in honra kan Barangay Peñaranda ining si Mr. John M. Puerto, best performing eco-aid, asin Marife Garcia, best performing eco manager. Dinibo na awarding ceremony nini kaso udma sa Legazpi City Convention Center. Dagdag na barata, Joshua Pino, DCGB. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Sangko niyang panlalawigan kanalbay, pinagkokoordinar na sa Aleco ang supply ng kuryente sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital para sa target na soft opening kainingon niya na Pebrero 2025. Karen Ala sa report. Pigtatawala na ngunyan atensyon. Ang sanggo ni ang panlalawigan kan Albay, ang supply nin kuryente pati tubig. Digdi sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP, pigpapakaray kan gobyerno provincial kan Albay. Papakipaguron kan DCGB News kay First District Board Member Vic Ziga Jr. Sinabi kay ning target na nindangon niya na Pebrero sa taon na ini, ang inauguration for soft opening kaining JBDAP. Pigtututukan na ninda ang pasupply kan kuryente digdi kan Aleco, mantang saro pa, ang supply nin tubig digdi. Dahil tasigon kay Ziga, iyon naman sana ang mga kulang buda kaipuan itrabaho sa presente, nga nilamagin operational ini. Magigirimduman ang JVDAP edot ng Big Sabi, saro sa mga nakakaulang tangani maski papaano maging partially operational ang ospital, iyo ang kuryente o elektrisidad, partikularmente para sa Charity Wards Building, Outpatient Department Building o OPD Building, asin iba pang mga istruktura duman. Karen Ala, DCGB News. Mga tugang oras natin, alas 6:19. Magbabalik po ang mga bareta. Makalipas kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayanin kita sa Ginebra, ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman pagbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpeño si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. GB News Express. News Express. GB News Express. Pilipinas, mga tugang alas 6:20. Digdi po sa GB News Express. Padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa DCGB. Tututukan po ni dating Senador Bam Aquino ang pagpapababa sa presyo kan mga barakalon kung siya manggana bilang senador sa 2025 midterm elections. Sinabi ni dating Senador Bam Aquino na inot na ipapahayag niya asin gigibon ang solusyon sa pagkontrol sa korupsyon, siring man sa mga pantalan, asin sa mga cartel na nagkokontrol sa supply nin presyo kan mga barakalon. Sigon kay dating Senador Bam, dakol siyang nareresibing reklamo may kinaaraman sa katiwalian sa mga pantalan. Kung kaya, kay puhan pang magbugtak nin mga negosyante para o kaya kay puhan na ang mga negosyante maibugtak sa tamang lugar asin mamonitor para mailuwas ang mga produktong pagkaon na kinakaipuhan na may ipabakal sa mga merkado. Sinabi kan dating senador na gusto kan mga negosyante na ibenta ang sa indang mga produkto sa mas hababang presyo alagad kaipuhan sa nang kuanon sa mga parabakal ang kantidad na dapat na day malugi ang mga ini. Naniniwala si Senador Bam na mababa nin 10 hanggang 30% ang presyo kan mga barakalon, lalo na ang bagas kung mawara ang katiwarian sa mga pantalan, asin makontrol, asin mapugulan ang padagos na cartel sa sinabi ng lugar. Ibang panyato na mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional, ipinag-orden kang liderato kan Kamara de Representantes kay Marikina Representative Estela Suarez Kimbo na siguruhon na madalagan inintultol ang House Committee on Appropriations. Si Kimbo ang Senior Vice Chairperson kan Appropriations Committee. Ngayon ikaduwang pinakahalangkaw na posisyon sa komite. Sunod sa chairperson, nainot ng binayaan ni Ako Bicol Representative Saldico para matawanan atensyonan sa iyang salon. Sigon kay Kimbo, ang abiso sa iya kang liderato kan Kamara, yon sigurohon na ang Committee on Appropriations magpapadagos sa function kay ni siring kan dati
kan haputon kung sa salidahan kay ni Siko, sinabi ni Kimbo na basta sisigurohon niya na magpapunction ang siring kan dati. Mientras na ipinaliwanag man ni House Secretary General Reginald Velasco na base sa rules kan Kamara, automatiko na ang masunod na pinakahalangkaw na opisyal ang masalida sa chairperson kan committee bilang vice chairperson. Sinabi ni Velasco na si Kimbo ang magibo kan trabaho niko. Sinabi ni Velasco na ang pagiging OIC ni Kimbo magsisiguro kan daing patod na operasyon kan committee sa pagutob kan importanteng legislative duties, partikular na sa peryodo nin transition. Gustong masiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mapadagos ang paghatod ng serbisyo kan PhilHealth maski dahi na taunan ng subsidiya ngunya na 2025 sa ipinaapon na pagtiripon sa Malacanang. Sinugo ni Presidente o kan Presidente si Department of Health Secretary Ted Herbosa sa sigurohon na daay mapuputol asin daay maapektaran ang serbisyo kan PhilHealth apisar kan zero subsidy kaini. Tinawanin do ni PBBM na sa pagtiripon na prioridad kan gobyerno sa 2025 national budget ang paghatod nin mga panginot na serbisyo na nakatutok sa edukasyon, pangsalod, serbisyong pang-ekonomiya, infrastruktura asin agrikultura. Sinugo man ni Marcos Jr. si Herbosa na mag-shift nin focus sa DOH sa pagsulong nin mga lakdang para tulos na maaksyonan ang mga helang imbes na makatutok sa pagbulong sa mga tawong may helang. Tinawanin doon kang Presidente sa pagtiripon na dapat nang makasabay sa digitalization ng DOH para mapakusog asin maging epesyente ang paghatod din serbisyo sa mga Pilipino. Question mga tugang kan Kamara di representantes ang pagturo sa sexual education sa mga aki, partikular na sa elementarya. Tinawanin doon kan House Basic Education and Culture Committee Chair sa paagi ni Pasig City, Representative Roman Romulo, na maski bako pa sa ronglay ang Comprehensive Sexuality Education Act, nagpirit ang Department of Education o ipigpirit kan Department of Education and Section 14 kang Responsible Parenthood and Reproductive Health Act of 2012 o RH Law. Siraram kan Section 14 kan RH Law, dapat na magtaon ng Estado o dapat na magtaon ang Estado ng Reproductive Health Education sa mga jóvenes, partikular na sa mga adolescent AIDS asin o adolescents AIDS asin sa mga matukdo may kinaraman digdi, dapat mag-agiman sa hararom na ensayo. Katakod kay ni dai may siyan kang kongresista kung paano pigigibong approach kan mga paratukdo sa pagturo nin sexual education dahil makakapekto ini sa pag-iisip nin sarong aki. Pigkakarkulong mas makusog pa o makusog pa ang ekonomiya kan Pilipinas sagod sa taon 2026 base sa latest World Economic Situation and Prospects Report kang United Nations. Pigalaoman ang gross domestic product kang nasyon may taas nin 6.1% ngunya na taon na pigkakarkulong maabot sa 6.2% sa masunod na taon. Inapod ni UN Department of Economic and Social Affairs Officer Shen Jian Wang ang Pilipinas bilang saro sa strongest growth performer sa mga nasyon na parte kan East Asian economy. Sinabi niyang dakulang tabang sa pagrambong kan ekonomiya kang nasyon ang makusog na domestic demand, makusog na public investment asin ang positibong epekto kan investment policy reforms asin pagkusog man kan services sector. Inot nang sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, nagigibo sindanin lakdang para mapakusog ang ekonomiya kang nasyon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, masunod, makalipas lang po kay GB News Express. News Express. GB News Express. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas, tama,
kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. TV News Express. Napapatos po ang nagkape ng lugar na binansagan na entertainment capital of the world, ang Los Angeles, California. Sa Estados Unidos nin makulor na red as in pink powder sa tahokan mahiwasan na wildfire. Sigon sa informasyon, inisarong fire retardant na pigagamit ngunyan kan mga bumbero tanganing masibuan ma wildfires. Sinabi kan mga opisyal na ribo-ribong galon kanasabing substance ang isinabwag ka nagkaperang simana tanganing mapugulan ang paglakop kan kalayo. Ang nasabing fire retardant sarong produkto ninapod na Phos-Chek. Pigagamit ini sa pagpalsok nin kalayo sa Amerika pon pakan taon 1963 asin panginot na long-term fire retardant na pigagamit kan California Department of Forestry and Fire Protection. Ini man ang ordinaryong pigagamit na fire retardant sa bilog na kinaban base sa report kan French International News Agency. Ang nasabing fire retardant kumpuesto nin 80% na tubig, 14% na fertilizer type salts, 6% na coloring agents as in corrosion inhibitors. Naging kontrobersyal man ang paggamit kaini sa mga nakalis na panahon dahil sa posibleng maraot na epekto kaini sa kapalibutan. Dahilan kaya mandatoring ipinagbabawal kan Forest Service ang paggamit in fire retardant sa mga sensitibong lugar. Alagad may exception digdi, partikular na kapag ang buhay kan tawo na o kaligtasan kan publiko ang nabubugtak sa peligro arog kang patakot nin mahiwasan na sulo. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta. Business news. Business news. Medyo mababa daw ang presyo kan o medyo nagbaba daw ang presyo kan kamatis sa mga merkado sa National Capital Region matapos ang grabing pagitaas kan presyo kaini sa paglaog kan bagong taon. Inang piglaoman na mababa man ang iba pang kataraning na probinsya. Sinabi ni Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, magigiramduman na base sa datos kan DA kan mga nakaaging aldaw uminabot sa 360 pesos kada kilo ang presyo kan kamatis sa merkado. Sigon sa DA, ang paglaog kan Pebrero, ultimong parte kang Enero, dagos nang mababa ang presyo kan kamatis kasabay kan piglaoman na anihan sa mga darakulang supplier kani. Kung pwesto man ang DA,
o kumpiyansa man ng DA na mantinidong halangkaw ang local production kaini sa mga panginot na producers sa bilog na nasyon. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Aramon Talapuan Bareta may kinaraman sa mga paagi kung paano maibitaran ang pagmara nin ngabil o ang pag-ubak kaini. Hali po yan sa mga experts. Ihiras po ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang pagmara, asin nag-uubak na ngabil o lips, posibleng cause kan malipot na paros o grabing init ng panahon, sigun sa mga experts sa kinaban. Tendang sinabi na posible man na sige ang pagdila sa ngabil o pagbugtak nin lip products na may bako magayon na ingrediente. Sigun sa mga eksperto, tanganing mabawasan ini, gumamit ni non-irritating lip balm na may eucalyptus, lanolin, menthol, castor seed oil, shea butter, sun protective ingredients arugan titanium oxide o zinc oxide, as in white petroleum jelly na nakakatabang na bulungon ang sa imong chapped lips. Dagdag pa ka mga eksperto na nakakatabang man ang pag-inom ng tubig para ma-hydrate ang sa tuyang mga ngabil o lips. Ibitaran man ang lip licking, biting o picking na kausakan paglala kan dry lips. Health News from Newsbase, Mardela, Dainiba. Mientras tanto, mga tugang aramon ta po ang kabugtakan kang panahon kay ba po si Jaime Bordales. Marahay na aga po sa mga paraang tabay, padagos man giraray na nakaka-apektar ining easterlies digdi sa Visayas as in Mindanao, mantang so northeast monsoon ta o amihan, apektado ang bilog na Luzon. So nagluya so amihan tangon yan BP dahil igwang buminutwa na sarong high pressure area digdi sa southeastern kang Japan. So na-block niya so flow kang northeast monsoon kaya ma-obserbaran ta medyo nag-init so sa tuyang temperatura sa luwas ano po. Pero sa ngunyan, padagos manggirare kitang makaka-experiensya ki mga paguran digdi sa Kabikolan, darangani ka ining northeast monsoon na apektado ang Luzon. So sa tuyang kadagatan, magiging moderato na sa nasundo sa paminsan-minsan maalon. Kaya ingat manggiraray itong sa tuyang mga parasira na nagagamit sa radik na sasak ng pandagat dahil biglalauman ta na posibleng umabot ang taas kang ukol o balod tuon 2.5 sundong 3.7 meters. So sa manyan BP, wala mang kita nga namomonitor na LTA o bagyo sa laog kang sa tuyang area of responsibility. As in, lauman ta sa mga masunod na aldaw, wala man kita nga piglalauman pa na mabibilog na sarong bagyo na pwedeng maka-apektar sa tuyang nasyon. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, na pinakahababa ka na sa 24 degrees Celsius, as in pinakahalangkaw, posibleng umabot sundong 30 degrees Celsius. Digdi po yan sa bilog na Kabikolan. So yan lang po nga na BP ang sa tuyang update para sa kamugtakantan sa tuyang panahon. Halit po digdi sa Pag-asa DOST. Southern Luzon, ako po si Jaime Bordales, Mangkay na. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta ngunyan pungaldaw sa GB News Express. Sinurat po sa Newsbase ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan si Jenny Balyaran at si Angel Mostaza. Siringman ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail, Hisham Ismail. Para sa bagong Legazpi, Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Sa barangay nagtutulungan at may taglay na kabayanihan. Kabayani kita sa Ginebra, ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita, oh, sa One Ginebra Nation. Sa tapang nyo, mas ganado ako. Kabayani kita, sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani ka, kabayani, kabayani, kabayani kita. Luzon, Visayas at Mindanao, never say die, isigaw. Kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog ka mo kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ayos ka, Noy. Ayun lang, Masarap mo magkaong ikwan. Balingoy pagkaga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Balik tayo, mga morning heriters sa Tuya Tabi na programa. Sandali lang, baka malingawang ko naman ini.
O na muna tayo. Basahan ko na muna ini. I-deliver ta muna ini. Taba kamalingawan ta ini. Mas maray po na may proteksyon kita mga tugang sa tuya tabing atay. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang yan na dara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mong mga atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at sin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala. Mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sige, aramon ta daw mga tugang ang mga latest na mga pangyayari sa mundo kan chismis. Di ba ko po ni chismis? Totoo ini tabi na kuan. May lang nalat ngo na ta. Aramon ta daw kung anong buro bit ngunya na istorya ni Joshua Bino. Saro tabing department head dagos ng linamon kan pagiging maldito ay lalaki. Kalalaking tao pero daw ini sagad sa tulang ang pagiging mataray. Ay, ano ba yan? Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Iba man talaga, adi. Bata pag ang lalaki baga pag nagtataray, pero ibahon man, adi. Ibahon man. Si Isay daw ini. Nindo. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Bato-bato sa langit ang tamaan, dai po madagit, konsuelo lang ini. Digdi po sa morning. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Joshua, ano nangyari? Oh. Morning, Bipe. Morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sisay daw ini. Na? Department head. Na? Dagos ng nilamon. Nin? Kan pagiging maldito. Oho. Kalalaking tao. Pero si Padi, sagad sa to lang ang pagiging mataray. Nataarog sa kanadi. I don't know why. Apotong ko daw si Rondon kung ano masasabi niya kaan. Baka nagdadangog si Rondon. Apotong ko daw kung ano sa iyang masasabi. Ta siya, gari pwedeng maka-analyze sa kaan. Ade, di ba, Joshua? Ikonsulta sa eksperto. Ikonsulta ta sa eksperto. Kung nagtataray ang lalaki, ano iyan? Nata ito, ano nangyari? Matindi garo nga yan pagkauyam kay ni Padi. Sa sarong reporter. Matindi ang pagkauyam garo sa sarong reporter. Ano nangyari? Hindi kaya si department head. Dati na ining natin, no, kan reporter. Dahil sa bako talaga magayon na ugali kay ni. Dahilan sa mararaang nimot kung makataram. Abog pang interviewon. Talaga? Opo. Nata daw, adi. I don't know why. Nata daw, adi. Makaibang gusto mo ya? Makaibang gusto. Yun na, medyo napaisip ako Napaisip ako. Ang makonsuelo. Kasunod nagdadangagang sa munisipyo ang gwapong reporter. O ganyan? Dahil pa nakabot sa pinto. Si department head pala nakatindog sa gilid. Nagkahilingan sa mata, buda kan reporter. Nasabi kan kadaklan, may tsurahon. May ano? May tsurahon. Okay, ngunyan. Ay si Padi.
Diyo nagburubulaad ang mata. I don't know why. Apa? Piga-analyze ko hanggang ngunyan. Piga-analyze ko pa eh. Diyo nagburubulaad ang mata. Oo. Puti na sana ang nahiling. Diretsong tuminalikod. Oo. Ay ngesip pa di grabe man. Oo. Garo nga grabe pa ang gulo-gulo. Ah, talaga? Gari siguro, burubay liyan. Tanga mas maray-maray gayod ang resulta ka. Tapos, Sorry na nga ni ngaya, boss. Kung makulog pa ang sa imong buot. Oo. Pero sana ngaya talaga, mag-ray ng ugali mo, please. May please palaan. Awin na. Siguro. Sana nga boss, magbaray ng ugali mo, please. Cute man. Cute maray man. Cute man. Yung pangyari sa maaba ka. Tapos, talikod na. Ah? Tuminalikod na. Okay na. Nagkauyo na sa duwa. Puti na sanang nahiling sa mata. Awin na. Grabe, adi. Napano daw? Ewan ko lang sa kanila. Di ko rin si Rondo nag-text. Di ko alam kung anong analysis niya eh. Gari yao na. Gari na iling ko na sa text niya. Alam ko na. Saan maka-analisa kaan? Oh. Sabi nila, ang reaction niya, saro man sa nabongga. Okay. Okay. Joshua, pasiguro please. Goodbye. Awin na. Salbata ng pangyari sa maaba ka. Iyo mo nang gadadi, bongga. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Uy, birthday pala ngon yan ni Kwan. 15 ngon yan, Kuya Neme, ano? 15 ngon yan. Birthday pala ngon yan ni Delay AA. Ninong Ariel Aike. Yan. So mga baguming pag-iribadig di sa DCGB. Dahil naman hindi kabisado kung sisay po ini. So mga old guys tabi na kamidbid ka ini. So sa muya tabing dating boss digdi sa DCGB sa programming. Ninong Ariel Aike, birthday pala ngo yan. Happy birthday tabi nong in heaven. Doon ako, nag-ulok-ulok ito Kuya Nemi. Masabi to, ika nga ya Henry M, igwa ka nga yang kagoto indato. Yung mga paborito niyang linya ini po si AA. Naglalaom, nakamugabos, daing kapalpakan sa yutak, asin kagutuman sa tulak. Itong paborito niyang linya eh. Di ba? Itong favorite line niya eh. Ini nga po si Ariel Aike, naglalaom, kamugabos, daing kapalpakan sa utak, asin kagutuman sa tulak. Tama ba? O baliktad ko yan, Eme. Daing kagutuman sa tulak, asin kapalpakan sa utak. Yan. Arog siya ka, Yan ang favorite line niya. Tapos si shortcut na yan, daing ngayang kagoto indato, kapali indayo. Tama. Thank you rin ha sa pagpagiromdo. Yan o kanya. Dahil ngayang kapali indayo, dahil kagoto indato, asin kapali indayo. Dahil ngayang kagutuman sa tulak, dahil kapalpakan sa utak. The best ito. Atibayon baga ito. Si Ninong Ariel. Happy birthday po Ninong Ariel. Good morning nga pala kay Ninang Tina Aike. Boda sa pamilya niya. Yan dyan sa Central City. Yan. Happy birthday po. Hindi ako nagdalawag ito sa Ninong. Nag-ulok-ulok ito ngon yan. Nag-ulok-ulok ito ngon yan. Hello? Hello? Yes. Saro magmang ito sa pindalaw ko dyan sa inyo. Saro sa mga harigi kang DCGB sa pagiging number 1? Kaya nga na saro siya sa pagiging... Saro siya sa mga harigi kang DCGB kung kaya naging number 1 ang mga programa digdi boda ang DCGB. Ayun.
isa rin sa mga the best. Minana mo man na-delete na ano diba na abilidad. Aday pare, di kita makapuon duman. Di ako makapuon. Actually, siya nagturo sa ako, di ka ngayari ang bagay sa imo. Di ka ngaya magseryoso. Dapat ngaya, ano man na programang kakaputan mo, may permi ka ngaya may diit na, may permi ka ngaya may kuan, may halong kapilyuhan sa pagtaram. Di na konsuelo. Siya nagturo ka sa. Di ka ngaya pwede magseryoso. Bako ngaya bagay noy. Yan na yung style mo. Bago ba ito nagadaan? Nag-online ba ito sa FB? Oh, buda, nagduman ako sa iyo. Ngunyan, ang pagkatapos ito mag-online sa FB, tangos ba ito, 5 to, 6 to... May kwan siya, may buro vlog siya ka ito. Kaya nga pagkatapos ito, nanog naman ako sa imo. Iyo, arog siya kaya. Kaya kwan siya, itong ining morning hirit pare, 5 to 6 lang ini ka ito. Siya nag-conceptualize kan morning hirit title. Inot pa ang morning hirit sa unang hirit. Kaya sa rumay ito sa mga mao. Iyo. Parehas ni Henry M. Ako makao. Okay, Migo. Sige, Migo. Salamat. Yan. Dako na nagkamidbid ka ito, tabi kay Ninong Ariel. O ni si Kaptoy, Maraynaga. Maraynaga pa rin. Gusto ko lang tabi na mga pudens sa kuyang mga residents, sa mga libreng niya na aga. Opo. Na magkakaigwa po kami kan tinagapod na Comelec ACM Roadshow, gigibon sa Barangay Cobod Code nung yan na alas 9 ng aga. Comelec? ACM Roadshow. Hindi, automated counting machine? Opo. Anong pala? Count machine o counting machine? Counting machine gayon? Counting machine? Opo. Matesting yan sa barangay mo? Po, dadaraon po digdi o kang Comelec dalaga so sarong machine para ipailing sa mga tao kung paano siya gagamiton sa May 12 na election. Ayo. And in pagkakataon man po ini sa mga residente, mga hands-on o mabalo ninda kung paano gamiton ang ECM na yan. Iyo, Nananing pag-abot kang election, wala na sa May 12, dahil na madipisilan sa mga tao. Okay. Anong oras tabi dyan kapsay mo ta? Padyadong ko daw si Karen. Ayun po, alas 9 tabi ang expected na dadaroon digi so ACM. And iniimbitaran ko man po ito sa mga pitcher na ma-serve sa election na siyempre ang training din na mapuon pa man sa siguro February or March. So mga gusto na mag-try, iniimbitaran ko man po sila magdigdi sa Sabuyan Barangay Cobod Court para matesting na rin. Matesting nga di. Magtesting. Oo. Marayan. Tama yan. Apo. Okay, maghapunan dyan sa Indo? Sabi pa rin na alas 2 dapo dyan sa Gigibon sa Mary's Child para sa mga estudyante sa senior high school. Ayun. Okay. Sumapon, hanggang ng oras pakiulit tabi kap? Alas 9 po ang puon kang testing ACM Roadshow. Kang aning maipahiling asin mabalo man kan mga tao kung paano siya gamiton. Ayan. Okay. Pag alas 2 malipat dyan sa Mary's Child. Opo. Okay. Iyo masarap ka? So, yun. Iyo masarap tayo pa di pito kumusta ka pala? Maray manantig. May libreng snack ini tabi kap sumadyan. May snack ini. Mapa-snack kami, mapa-snack. May mapa-snack. Nya, data nang kumusta da siya? Ano da? Tapig kumusta niya ako da? Lamis ka lang da. Okay manantig, maray manantig. Di ba nantig na dangog sa radyo? Laktoson ta ka dyan kap na. Sige, okay. Salamat sa pagkabuhat. Salamat. Alright, good morning Henry M. Ikabaga, an sa imong ekspresyon, salbatana, buda, latoson ta ka, siya baga ka ito, ang pigaparataram niya, iho di kabra. Iyo man agad ko yan eh, iyo man agad eh. Ang ekspresyon niya, iho di kabra ngayang pangyari iyan. Iyo man agad siya manangad Iyo man agad May kanya-kanya man talagang
pareho pero dinanggan makaumagid. May kanya-kanyang pagkapareho, dinanggan makaumagid. Iyo di. Na, iyo man nga di. Ano yan? Salbatana. Latusunta ka. Siya mananggad, ihuli kabra. Okay? Patugtugon mo hen so background music na Let's Go Baby. Ay yung mananggad, ano? Dapat, yung mananggad ani. Alat ko na ta. Let's Go. Kanya yan, music bed niya yan duman sa kwan. Sa Bicol Target Afternoon Edition. Yan. Siya ang kwan kaya ni. Ha? Siya ang, ano yan? Yan na kwan niya. Nagkakapot ka iyan na kuhan na Bicol Target Afternoon Edition. Sabi ano, iyan na Let's Go Baby, Let's Go. Tama ko yan eh. So, di ba? Ko kaya ni. Di ko aram kung iyo ini. Oh. Anyway, tabi. Sabi kan texter ta. Di ko aram kung iyo ini. Di ko aram kung tama ini. Aba ko ini. Iyo ini. Yun ang music bed niya pag alas 4 ka ito. Alright, sige. Salamat kan sa inyong pangantabay. Masunod po mga tugang DCGB Bareta alas 7. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa inyo, kabos. Nagdadangog ka mo kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao,